Uthemba kweni sibuyele nokuprofi wasifake emagosheni sibuyele lapha kwethini ngale beat iyaqokha ukhonzwembu uchawo uyentswembu 18 yenza ntswembu le beat vele ntswembu kwelikasi nivele ntswembu ola ngentonga liphethe isibheshu gcola la madala le trap ndayenza kudala bathi bantswembu nambu lintswembu jonga xa ndibamba imike ndipushe likasi ncunuthule vela wazi kule mic andifuni bafazi ndifuna amadoda ngqo nasi sithebe nasika 209 ayondlwane yanetha ndiyityane endala buza unobhala finally lena ndayenza kudala laska ndoyika layoni phezu kwamatshisi ndiyayicisha vele ndiyintswembu ngempela njengedum yamaphela eligwala liphinde lihambe zorepha kusephandle DJ khawudlala uchawe awuboni ityhini ityasa abantu bafuna ujayiva baby cela unibambe esinqeni sisiphithiphithi kule mbala vele ntswembu kule mbala kile beating kile show events autograph buchawo buye raf mendleleni ufuna uraf le game ifuna bathafu phethe izoli ntshaye urhef wena chaya isnifu yethiya makhosi apha endlini ndibona ingozi hlala subuye echosi ngumakho andiposi buye ntswembu andiposi buye ntswembu andiposi bathi bantswembu nam ndithi ndintswembu buze ubhutshawe ndintswembu gqiba iklasiki ndintswembu buza ecuba ndintswembu bathi abantwana ndintswembu ndiliqaba lakwaXhosa kuthi umbokozo ngwaniphosa ndibamba umboko ndivula ingqondo ndiphosa amagama asibhozo buza umabhoso ndibuye rongo njengomabri wambe rongo le flow intswembu rongo le flow idophi rongo mhlomu tshwere bontsho mhlomu tshwere lotho butshawe yeka lonto 18 yenza lonto mission possible ndijonge flexible Mission impossible. Screw. Mission impossible. Mission impossible.